Seo ceist dó port I. Port a hain ón aber valia ó rare, so seo I an darla a abrán. Okay, so ag olrúach na bracéidí ríis bí cormach leis na cuirthaí. So 3 fa hain, 3 fa cúgai. 3 fa hain sin 3, 3 fa cúgai sin 15. I fa 3 agus I fa lúda dó I. I fa 3 sin 3 I fa lúda dó I sin lúda dó I carnatha. Agus I gcónaí tá ag swinmh I carnatha carm le lúda hain. So sin a cheart go scríbann sibh é sin in aice le aon scrúdú tá dhéanamh gobh ar a bhar compléiscecha, so in san orteispeach scríbh sin dír an aice leis an ceistear a bhar compléiscecha. Okay, so sin é an rud ba cheart go bhfuil ar bór de agna an tamar fad, an céad rud. Okay, rás an seo, we have 3 cúigdeag móda 3 I sin 8 lúda dó agus nona dá carnatha tá mé can scríb an lúda hain an seo. So we had 3 móda dó, just móda dó, móda 8 So cúig móda 8 atá againn. So an seo beidir gur féidir leat é sin a léamh an ceist ach tá botún in san ceist. Bhí siad ag rá bhfuil P agus Q mar bhall de or. So ba cheart gur scríb sibh siad QI. So tá bunarm is botún é sin sa leabhar. So an seo is féiling eáil go bhfuil P móda QI againn. An seo áit bhfuil P carm le cúig agus Q carm le 8 agus tá siad san mar bhall na radiofracha. So tá méid ceart go leor. Is é sin deire an ceist cúig móda 8